itu pakai kayu, Wak. Kayu apa? Kayu putih enggak, Kang, enggak. Kalau lendir nggak bakalan ini. Biasanya kan semprot GPU kan, itu kan untuk cekrek, untuk apa gitu kan, bukan. Ini lendir loh. Kalau lendir nggak bisa dibersihkan, susah kalau nggak pakai tisu. Biasanya kan kalau lendir di sini kan kebanyakan pakai ngorok pakai bulu ayam kan, bulu ayam dibasahin, terus gini gorokannya, alat gorokannya. Lah pakai kayu gimana gorokannya? Nih, tuh. Sekarang udah mau makan loh, nah, habis hampir tuh. Ini kemarin mau mati loh, no. Dia jalan aja udah sempoyongan gitu dia juga tuh. Ini apa namanya udah mau mati kemarin ini. Karena apa? Lendir, semuanya lendir. Tikus besar. Lendir. Kayak gitu. Dan akhirnya sekarang alhamdulillah semenjak pakai tisu alhamdulillah lendirnya udah nggak ada. Maksudnya ada cuman jarang gitu. Kan nggak pakai bulu ayam, pakai tisu, Kang, pakai tisu. Mau praktekin, itu cara ciri khas untuk mengambil lendir loh. Intinya tisunya jangan sampai ke ini aja, apa namanya, ke bawah juga nggak masalah sih kalau tisu. Kalau itu pakai tisu, Kang. Nih contohnya, ini tisu kita kumpul-kumpul, Kang. Kita kumpul-kumpul kayak gini nih, lalu kita giniin, Kang. Nih ini contohnya loh, ini trik saya ini. Ya ini mau diturutin ya monggo, ya takutnya ya nggak masalah gitu. Nah ini kan udah bulat nih, udah panjang nih. Nah langsung dimasukin ke sini ayam, kita centokkan. Ini berat banget loh, baru 5 bulan nih yang super. Nah ini kita contohkan, Kang. Ini kan biasanya kayak gini nih. Bentar atau ininya bos, ininya kayak gini nih. Nah kalem. Susah ini kakinya nih, gak dilepet kayak gini, Kang. Kayak gini nih. Jadi langsung ke gorok kayak gini, Kang. Sering berontak dia tuh. Kayak gini, Kang, nih. Langsung aja ke sini nih. Nih. Kayak gini aja. Nanti si lendir itu akan apa namanya, akan menempel ke tisu. Tapi kalau pakai bulu ayam itu kan biasanya akan tambah encer, susah. Tapi pelan-pelan. Oh. Ini udah nggak ada nih. Kalau kemarin banyak banget. Nah, karena nempel di sini, nanti cari lagi yang baru gitu. Kayak gitu. Itu untuk trik ngambil lendir yang ada di sini, ada di lehernya loh. No. Kalau kemarin ini di ingusnya aja banyak ini kemarin itu. Ya karena debu masuk ke sini gitu. Itu trik saya itu. Kayak gitu. Itu kan biasanya apa namanya? Udah, Kang, udah corot-corot. Tuh.